Voilà. Bonjour, chers Guinéens, chers compatriotes. L'enfant de pays est sorti, hein. C'est avec un tog, hein. To ñimen quoi. Voilà. Ɓiɗɗo mawɗo. On dit quoi là-bas? Les gens qui veulent voir Conakry, déjà, nous sommes à Conakry. Les gens qui disent, non, mais non, suuɗaaki. Mais non, mais Adama, e fii meɗen moƴƴi. La ilaha illallah. Wayne ma sabu wela, sa yimi ɗo haylo e nder Conakry. Jinda. He? Aduna no sansa. Merci. Mon Excellence, Colonel Mamadi Doumbouya. Si tawno na an laaminoo ndi leydi, si ga men e Sekouba Konaté en e Dadis Camara en. Mais ɓayno yiide tawla Guinée. Waldiranen goonga en. Le président Dadis a dit, vraiment, il respecte son excellence, c'est un vrai soldat. Wallahi billahi, ko goonga ma. Dadis non dinara. Ko goonga, sa yi menen. Meɗen haylo e nder Conakry. Ko goonga. Sabu njano. Sabu njano. He, Dadis ko haali kon ko goonga makko. Sekouba Konaté, wo, je savais. Il savait pas combien des années tu es en exil. Donc, chers Guinéens, là c'est Conakry déjà. Ndaare nani. Ndaare moƴƴi ngi mi woni ngi e mum. Na birdi birdi de. Ndaaru ɗo. Ay ga. Fayngal ngal ka saare. Voilà. Il y a des gens qui veulent savoir pourquoi j'ai venu en Guinée. Il y a des gens qui veulent savoir. Min na mi makitinani, so inni mi yeytama. Aray addo marchandise on. Min de min yo ɓe addu mbuuɗi aray quoi. Ah, adde mbuuɗi soodi ton mi. Gens qui disent, voilà, on t'a vendu. Ça, c'est quel mot ça? Arrêtez vos démagogies. Patron julde. Jamay kalsi. Ɓe faala mbuuɗi, kamɓe kadi ɓe arɗo si tawi ɓe mari ko ɓe sooda quoi. Ɓe ar ɓe sooda. Ɗo ko pale on ni ne. Yes. Ya, no. Ala. Ɓay ko saare. Aduna mujje. Ƴawa wadditiiɗo. Regardez. Regardez quoi. Ah, ko ɗo woni assemblée nationale, ko ɗo Damarori laamino ne? Ndi wiyetee ndi Damaro, ndi juutundi. Ha! Weltanima. Ah, ndi wiyetee ndi Damaro, ko ɗo arayno sonkana yimɓe quoi. So, ah. Dakani. He. Ndi wiyetee ndi Damaro. Ndi wiyetee ndi Damaro. Ɗo ndi arayno ndi sonkana yimɓe ɓen quoi, e waɗugol yimɓe ɓen birdi birdiire. Eh, Conakry. Je suis bien. Eh. Eh, bonjour, bonjour, bonjour. Alors, vous voyez, là aujourd'hui, c'est pas de la théâtre, c'est de la réalité. Jello Sow, oh, salut mon petit Julde. Ah, Jello Keba. Comment? C'est son petit? Gassi, c'est mon grand, j'achète. Andi, enen ko pay koy quoi. Dari moƴƴi ngi wonde ngem. Sabu, le grand boss. On no me waddi classe gooto. Accino. Ko ɓerɗe ɗen Cameroun ni ga. Eh, ouais, yeah, Cameroun. Min non koy min mi naatata nder ɗo. Ay, ay, de to hiwɗa, juulɗa furiji. Min mi naatata ka nder berɗo ɗoyde ɗum ɗon. Hay ka juulirde ɗo, ɗo kadi mi juulta ɗum. Faisal. Ah. Eh. Je prie pas ici. No, na koye pagay mi woni. Mi juulta e nder nde juulirde ɗo, ɗo, ɗo. Morgue on ko ɗa woni ka? Ewe patron. Yeah. Ah. Ah, non, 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 non. Ennama non Conakry, ça va pas. Ça va, hein? Ah, chers Guinéens, je vous aime beaucoup. Aujourd'hui, nous sommes dans notre pays. Yeah. Grâce à Dieu, tout est possible. Rien n'est impossible dans la vie. Faut souvent être toi-même, être très fier. Un vrai ne devient jamais un faux. Ah, yimɓe ɓen wokko ɓe, woka grand jo maɓɓe quoi. Salut petit Djouli, ça c'est Algassim Kula. Ça c'est le communicant de UFDG. Hey. Di Allahu Akbar. A'uzu billahi. Mon frère, an ka bewɗo ni. An hay ka haala ma ɗo duwa ka jaabeede. Honɗo ni? O Boubacar Diallo jo ɗo. A'uzu billahi. Non, o ko honno? O, toi, tu es contre Dieu, a'uzu billahi. Allahu akbar e ma. Terto ɓe yimɓe Alyahuudaaɓe. Min ni ma buy ko juiful jooni. Si leydi satti en heɓay juifulɓe buy yedduɓe a hoore mum. Min jaabotaako ɗum. Il y a beaucoup de personnes, quand ils souffrent trop là, ils deviennent juiful. Ayne, ɓe toro yo Allah ɓe hoccu mbuuɗi, ɗum na golle juiful na. Ko locca jama en kam. Voilà. Moi, je réponds pas aux commentaires des juifs. Hein? Les juifs là, moi, j'ai pas d'affaire avec vous. Min ko ɓeynunooɓe mi arata Conakry, min. Enlève les lunettes, fii on no mettre lunettes. Ɗe na lunettes mana mana ni, ɗe hana kay tede gite quoi. Voilà. A faamaali? Woɓɓe nuna wo payngal saare si ko gorko yo war Conakry. Haa miɗo Madina ni. Et puis menen ko destination. Ah, ok, sorry. Ah. Julde. Walla la mi yaka handicapé ɓe jooɗi ɗon. Après, a faami. Je vais donner les handicapés d'argent. Kono ɗum ɗon mi anndaa si en watta ɗum ɗon janngo. Eey, min faalaka koye ceego, ala. Ah, on hokkitiray? On hokkitirta? Non, on n'a pas besoin de tout ça là. Y a pas 5000, y a pas 2000. Ah, on n'a pas besoin de tout ça. Et 10 000, 10 000, 20 000. Ah, il y a 20 000, 20 000. Ah, 20 000, 20 000 ici. Non, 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 ko mi faala. Ko mi faala? Ko soit 2000 ma 5000. Non, 2000, ala 5000. Awa, jokke sa, may. 20 000 woni. Awa, may, may, may. Ƴette 20 000, grand. Ah, nde marɗo. Heɓaaki. Heɓaaki. Non, na fii ɗum ɗa taw, non, ko rewe. Andi julde. J'avais dit, je vais aider les handicapés à mon propre moyen. C'est pas si on va dans le vendredi, tous les handicapés de Conakry. Puis là, moi, j'interviens ici, j'ai pas besoin de médias guinéens. Là, je vous dis, hein, pour les gens qui me contactent pour leurs médias là, c'est pas du tout, hein. Pas mon problème. Salut mes deux frères, ça c'est Alassane Diallo. Ok. Wo e julde mariide Aïcha Balde. Mariide Aïcha Balde. Ah, Marliatou, Diallo. Ok. Ɗum ko Madame Balde Dakar, oya. Ɗo mo yanude to. Ah, ok. Ɗo mo yonu waccude ɗo quoi. Ndeysaan. Voilà. Andano min mi nanna Sénégalais ko naka mu nice. Ñaasi jam. Honɗum? Naka mu nice. Ah, kerɗa yolo pour lan quoi. Eh? Julde ko ɗum wonɗa wolude. Naka mu nice, ñaasi jam. Santi Allah. Ba, olo fof ko ɗi tati mandin. Woni. Ñaari wakkorte. Wowli olo furde wolɗa ɗo nde. Naka mu. Honno? Naka mu. Ɗum dagono olof. Min mi nana olof quoi, a faami ka. Ɓe mi holla ɓe kason. Ɗo, min waɗay ɗo palais. Ɗo, on va faire un palais ici. Eh. Dari urɗen jeune kason, dari ɗo. Oh, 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 abbo, eh. Abbo, abbo, abbo. Accata. Abbo. Boss man, ça va? C'est ici Casse Conakry, non? Hein? C'est ici Casse Conakry. Oui, oui, ça c'est ici, oui. C'est vous qui travaillez au casse ici? Oui, oui. Ah, ça va? Ça marche. Tu as quelle pièce là-bas? Tu fais arriver, toi? Ah, t'es démarcheur. Ça va bien? Tape ici. Avance. Pas de problème. Merci beaucoup, hein? Ah, ok. Mi yeeyooɓe jannde on. On n'a pas affaire. He, ko ɗo ɓe addannoo men fam. Accu mi sottina. Enen ka armée amen o won ton, men hollata on. Anndon ko siga kun ɗon jogiti Dakar. Inda e lantara. Jakoy ga. Ara dow to bara. Kadi ɓe artiri. Ko Bellevue on faalɗa yaarde? Ka yaakaare pour mi tijan fiji ngala. May non ka. Oh, déjà o ƴawi pont. Non, mo accu. Dow to embouteillage on mo gasi. Aéroport. On faala, min ko mi wii kon, ko ɗum mi wii. Si ɗa faala, a wi'ay mosquée ko boîte de nuit. On faami na hiɗon julde ara, on juulata fana, juulata alansara, juulata futuro, juulata geeƴe. Hi, hay maana la ilaha on annda. Si min ni mi juulta ton, ko ɗum waɗi? Ka ko ɗum waɗi? J'aime pas ça, hein. Affaire de vos propagandes là. E, on anndi on o police Guinée o sansitaaka, oto banna, oto banna. Yawawa. Ko camion on. Ay, jifino ɗo yatani ne. Kasi jooni man jawya to, no. On anndi tagaaɗo, e. Tagaaɗo ko duwa jogagol ko huunde wottere. Sa inni a watta huunde, hay ɓe warma tawa ɗum. Si min ni mi juulta ɗon, ko ɗum waɗi? Ka ko ɗon tun juulirde woni. J'aime pas ça go. Min ɗon sikkude ko mi haali kon ka yaasi, na ɗum kadi mi hunnata ne. Si min ni mi juulta e nder ton, hi, sa innugol mosquée, c'est mosquée. Si tawi non julnooɓe ton ɓe weltalan. Si ɓe weltalan, ko mi juul ton. Ɓe wi'i yaw juulirde ka tawata diina ma kan ɗa hooli ɗon 100%. C'est ça. Kono onon ɗo wayi wa yimɓe dariiɓe e rang chrétien, wa rang alyahuda quoi. Goɗɗo innay on goɗɗum weltaama, inna non, c'est musulman. Mana na ɗum nde awa jooni. Jooni min on birdi birdi alaa nder ton. Y a pas de birdi birdi dans ce cas. Si min mi juulta ton, tu prends ça comme crime. Non, yimɓe yeeyooɓe ka kaas Madina ɗo quoi. Ah. To jesi man. Dama, il faut être sincère. La Guinée. La Guinée ga. Kono no. Jooni a waɗi no jaaja yimɓe ɓe, Mariama Dalan Bari wo ko jaaja quoi. Annda no jooni si ka wiyata mo jaaja, si ko mi wiyata mo jaaja quoi. Acci mi lanndo ma. Ɓe petit ngan kun non, aray donc ka jooni woni duwa mo inde jaaja. Si mi faami. Oɗo wo tu es dans mon quartier. Awa yaltu yiide. Awa yal. Waɗa hay ñaara tonkinaali. Wona ka birdi birdi rek quoi. Ha! Si min ni mi weltanaaki mon excellence président Mamadi Doumbouya, aɗa mi haali fenaade. Bay ko saare no haylo e nder Conakry. Wallahi. Ɗo woɗɗude Alpha Condé o ɓuƴammi. To ya, arrêtez le doomo aramu la. Non, bonata, bonata. Oh, tu te prends pour qui? Pour ton père. Taari goɗɗo quoi. Les gens sont agressifs quoi. On doit même pas répondre. On dit, on répond par un imbécile, par le silence. Non, quand tu... Il y a des gens là. Ka o répond mi. Eh, oui. Anndi le mi anndita e ɗum fuu. Ndeysaan. Conakry. Ɓe innama Conakry, c'est Amini qui a choqué. Wona fampo waɓo wongoy ni, wiigol menen ko menen. Ma oɗo ko oɗo. Ɗum ɗon, o ɗaɓɓay kana ɓiron quoi. Excellence. Baba. Oh. Kono faalɗo. Ay, grand. Ouais. On est là. Oɗo mari 500. Oɗo mi jonna. Jooni so wari on nodda la SN. Jooni ɓe nodda la SN. Ndaari oɗo no wara fii ɗum ɗo. Mais ndaari golle o, oɗo no wara oɗo fii Alla ka moto. Mo jokkita mo moto ndun e liɓugol mo. Mais c'est quoi ça? Habib, mi haala. Mon ami, mon ami. Eh, ko honɗun waɗi, eh, ko honɗun waɗi? On fait pas ça. Mon ami, eh. Ko honɗun waɗandi ma? On va pas le suivre comme ça. Parce que moi, c'est pas la peine, c'est son droit. Quand vous la touchez là, il n'y a pas de raison. C'est votre droit. Non, mais tu... Mais si vous la touchez, il n'y a pas de raison. Mais c'est pas parce que quand il tombe là-bas, tu vas assurer la sécurité. Regarde-moi ça, vraiment, le comportement que tu fais. Ɓoldete jon. O policier. Non, non, ka. Billahi. Ay, sa gari ko ni mi e grand jom men kundire makko. Ɗo ko ɓe watta ko moƴƴaagol. Ɗo ko honto, ɗo ko zone on boni. Madina ni Dixi wonɗa yaade. Mais nanga, nanga koynga. Ala Guinée men ari, tout sera en ordre, hein. Tout sera en ordre. Hein, surveille la capitale. Vous voyez? Eh, merci, Julde. A walli mo koy. Non, min on, grand, min kadi miɗo ɓaawo ma. Partagez la vidéo pour voir la ville. Oɗo wo Paykun Sare, je suis derrière toi. Paykun Sare depuis Dakar aussi. Je salue Paykun Sare. On to wonɗa? Amin mi yaali ma. Yeah. Ah, c'est loin d'Alpha. Sa moni ke artira Alpha awa. Ɓay c'est loin d'Alpha. Alpha. Ande Alpha no ma pi ɓurma an ka wonɗa ɗon quoi. On no jiɓi si ko goonga si ko fenaande quoi. A faami? Stade 28 septembre. Ɗo non mi naatay ɗo. Grand ko ni yarata ka. Et puis jooni, annda on no sansete, ko mi yaltinta GP Sar nden quoi. Ko Tour du Conakry ni. Tour du Conakry. Faami ka? Voilà. A moni? Anta Madina Dabompa. Waɗa escale sa fala nata ka sibetta men na. Non, non, non. May anda ngarta, may waɗa kiki. Ɗo marɗo si paret? Yeah. Ah, Julde, le boss. Chers Guinéens, chers compatriotes, je vous aime beaucoup. Vous savez, combien alani on compte? Il y a 2208 personnes qui nous regardent. Wow, 2228. Grand. Oɗo woni grand jangon de min kadi. E ara patron an jaɓayno mi wola innde makko. Kono o wi nota mi haalde. Heeɗo. Anndi ko wiyetee walli yimɓe quoi. A faami? Jama. Na pullo, na maninka, na soso. Ko Gine fof o yiɗi o kafidiri. O wi Paykun Sare, wonu Konakiri, kala ka faalaɗaa. Min ni, a, grand terto ɗo way. O wi rentre. C'est moi qui t'a dit, hein. Awa ko ɗo, koro ko ɗo woni ka? Ah, ko ɗo woni ka présidentiel. Ah, nder ɗo ne? Ah, ko ɗo ɓe baaruno? He! Jama, Alpha Condé no ɓaawo ɗo, mo yahi ɗon annday mo nder ton. He, yimɓe no jokki mi wo faa sali e Usmaani Ñeelo. Si mi wi'i mi sali, mi hiwroytaako, ko honɗum? Awa jooni so on waɗii ɗo 100 commentaire, fii yo mi yaw mi hiwroyo mo. Taa non haray ko sabu honde? No ɗa anndi ɓe jamaa on no faalaa e waɗude. Anndi fii honɗum? Hollugol kanko o jalii o yenni. Enen non, est-ce que a faami? En hollay mo leydi ndin ko kafa ɗum quoi, a faami ne? Jooni non ko commissaire Jombo wata lan. Ara, parce que min si mi yahi ɗon sago an nayo mi daro. Non, mais ɗum alaa ko problème. Ko honɗum nder ton? Yeah. Ko visite permanent? Non, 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 ya yiyemo. Jama ɗon faala mi yaw mi hiwro mo, parce que on anndi min ko mi waɗirta o ko sabu mo. So o wi'i oui, yo mi yaw. Ah, quand vous me dites d'aller, je vais aller, hein. Honto ni? So inni yo mi yaw, mi yahay, kono non min on, min non jaaja makko on. Yeah. Ya Allah. On jaaraama. Eh, goɗɗo mawɗo goro ɗo, ko amiijo ma, abbo mi nodda mo hiwrondiro. Abbo mi yaha mi hiwro. Salamu aleykum. Jam tun. Eh, hannde men. Ɗon e jam? Ɗo gorko. Paykun Sare. Ça va? Ɓay nga kan nandaɗe a payle. Wona birdi birdi on dey. Ndeysaan. On jaaraama. Eh, baba. Ɓay nga Sare. Woy, ɓe ndaara lan ɗo, ndeysaan. Iɗon e jam? Alhamdulillah. Kabi jemma. Abi jemma, ka aéroport mi jokkuma. Mais on est très content de te revoir ici, wallahi. Ok, je suis très content de vous aussi. Merci. Iɗon e jam? Ko jam. Haray ko wakkilagol, hara ɓe déstabilisaali. Hay ko ɗaɓɓuɗen kon no ɓatti. Min ko ɗum ɗon mari ko mi wi'a on. E lan weltani on. Fota, fota. Fala ya okkan ɗo tiro ɗo. Ok. Paykun Sare. Oui. Merci beaucoup. Ndeysaan, ɓe ndaara mi ɗo, ndeysaan. Hewti quoi. Ça va, alhamdulillah. C'est comment? Ça va, oui. Ouais. Ɓiɗɗo gorko. Hay ko albatisata baden ma on kam. 3 heures, 21 heures ɓe noddi la, mbeni ɓay ko saare hewtiɗo. Mini woni ndaaro en direct. Tiens, point moto. C'est comment? Ça va, oui. Awa, mi weltike moƴƴa. Meɗen weltani ma, meɗen ndaari ma, meɗen aboni. Miɗo suti. Awa. En jokka hay. Kono ko honno noon saare nde woniri? Alhamdulillahi rabbil alamin. Depuis o ƴetti laamu ngun, kono ɓe tampina on, ɓe ala on sonjude. Tampere fus ala. Meɗen e jam. Ɓe ɓuttani men dog. Kala ko ɓe ala sonjude commune on. Birdi birdi wala. Sonja fus. Kala ko nanɗa ko weltani. Omo ala barki tun wiyata. Dumbuya menen meɗen ɓaawo makko. Alhamdulillah. Ɓaawo makko. Awa. So hay pay ko saare naati e ndi Conakry jinde. Ah. Dumbuya ko ɓiɗɗo gorko. Ko ɓiɗɗo gorko, mo weltana, wallahi pay ko. Wallahi. Enen hari men ngeri haa men ronki. O mawɗo hari faalaama men sayindini. Ay, menen wonɓe ga miiji no yaltinaare. Na non kam. Kono haɗo mari, menen wonɓe ga miiji ko no yaltinaare. Amin. Ndeysaan. E woy. Jonni ɓe ɗo coggu goro. No, jonnu ɓe coggu goro. Ɗum na hay fuy non. Mi wata yoɓude internet maɓɓe on. Ɓe jotto ɓe ndaran mi ko giggol. Mi wata ɓe okkorde hay fus. Mais ko ɗum ɗo mi waawani. Mi ara e nani. Inchallah. Mais waɗa meeting janɗu ɗo pour la sensibilisation. Ok, merci à vous. Ndeysaan. E way hey ɓe welti. Hey, laaji la. Awa on jaaraama albarka. La ilaha, ndeysaan. Yurmi quoi. C'est pour cela, dans la vie, il faut être simple. Très simple. Ah. C'est de ouf. Ɗum ɗon de ko non yani hoore mum. Eh, Allah. Ko ɗum hatta affronta woɓɓe. Ko ɗum hatta wola haalaaji mettuɗi. Parce que na ya ndaaru, ber commentaire ɓe ndaari wano ɓee ɗo. Ko mawɓe ni, ɓee ɗo commentaire ɗo. Hakkunde Allah, ɓe ndaarude. Ɓe yiɗi, ayo, ya hottu o njaatigi ma. E Allah. Hollugol ɓen non no yiɗu ma ko ɓernde laaɓunde ko a faami ka. Anndi yiɗɗo no toon, yiɗinkiniiɗo no toon. Ko waɗi si min ni min. No wata wullo. Oɗo wo mo wullude. Faut pas pleurer. Nous sommes des hommes de terrain. Aduna on kala ko waɗɗa, a hetta e ñande goo. Vous voyez? Va, c'est Cellou. Oui, on va laisser Cellou, nous, les Guinéens. Même si Alpha Condé, il n'était pas là, on allait lui dire bonjour. Nous, on s'en fout. On est Guinéens. Vive Doumbouya, merci à toi. Mais il n'est pas Doumbouya, il est le président de la République, son excellence, chef de gouvernement. Voilà. Merci. Quand même, merci beaucoup. Nous sommes à la commune déjà. Bientôt la commune de Ratoma, hein. Yeah. Honto? Honto ɓe haɓɓunoo babun ko? Na ɗo? Ok. Ouais, bien sûr, je vais aller voir. Ko ɗo Alpha Condé sokkuno? Ah, ko ɗo. Ɗo no laaɓiri quoi, perkal. Kenñude. Ah, ko ɗo ɓe baaruno. Ah, ok, ko hangar ɗa. Ɗon jokki lam, mi yaw mi yiya ñeeloyde, mi yaw mi yiya mo, alaa problème. Merci beaucoup, Thierno Saliou. L'homme important. Inch'Allah, je ne serai jamais. Inch'Allah, jamais, plus jamais, je ne serai jamais arrogant envers tous mes abonnés. Partout là où je vais, dans les endroits publics, quand on se rencontre seulement, on va faire photo, s'amuser, blaguer ensemble. Et mi alaa un problème. Jamais miɗo townintinnanno abonné jo am. Mi haalani on, sa nani Paykun Saare ko onon. Vous avez vu? Donc, là, c'est Conakry. Awa, nous sommes à rond-point Hamdallaye. O gendarmerie. E huwi men goɗɗum. Ko ɗo Bala woni? Ça va? Ah, añere fe. Langarde, langarde. Ala. Gendarme ɓe wattima hiwrade quoi. Ah, ko Bala Samora no mi faala yiɗude. Bala Samora, si a Conakry, un grand. Le haut commandement de la gendarmerie nationale. C'est pas un commandant de commando chinois, hein. C'est un commando original. C'est le patron du patron. C'est le patron de la gendarmerie, quoi. Ah, ouais. Bala Samora. Il n'est pas n'importe qui, mon gars. Et surtout toute la Guinée territoire, hein. Yeah. Ouais, entendu. Adama, c'est la deuxième personnalité de ce pays-là. Eh Allah. Yo, ɗen sutani ñaari wada. Ɓen nayno ɗo ñaari ɗiɗi. Kanne tew. En hawtata hara kanne tew. Ko ñaari wadaaji ɗin, wonde yaande ɗo quoi. E wi ka ñaariji ɗi waɗi ɗon. Yaay non ka pharmacie. So wi ka pharmacie, yaay kanne tew quoi. Eyo, ma en kanne tew. Pour les gens de Niari Wada là, est-ce qu'il y a des abonnés de Niari Wada qui me regardent? Ils sont pas là, hein, ɓe holaaki ɓe ɗo koy. Si vous êtes de Niari Wada là, manifestez-vous, partagez la vidéo, c'est un bel souvenir, hein. Ko wandra tuma ni ɗo, mi yaali Bambeto, mi yaali Niari Wada, Hamdallah. Est-ce qu'il y a des gens de Niari Wada ici là, en direct? Mi holaaki, mi holaaki. Payngal Sare, et puis, ndaare commune o. Tejok. Et regardez. Voilà, si vous aimez bien sûr votre quartier. Non, tu n'as pas des abonnés de Niari Wada, hein, c'est ça que je vois ici. Ah, de Niari Wada, kay. Non, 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 tu n'en as pas. Moi, je n'avais pas laissé une station ici. Na ɗo yahata ɗo honno. Ɗo ɗa yeeso ɗo seeɗa. Mi hollirta ɗum o siège o. Ɗo min hollirta ɗum. Ɓe fermino ɗum ka. Muttaaru Jallo non, honto siège mum ɗum wonno? Muttaaru Jallo, Muttaaru Jallo ronki yoɓugol luwaasi. Est-ce que vous reconnaissez ce quartier, s'il vous plaît? Tigi tigi woni Ñaari Wada quoi. Ñaari Wada ka nete mo. Rejere amen de. Yeah. C'est ça, la différence. Ka nete ou net. Eh Allah. Yeah, merci beaucoup. Nous sommes dans notre pays déjà. Voilà, ko ɗo woni pharmacie. Ah. Alhamdulillah, pharmacie. On to pharmacie, on? Ɗo woni pharmacie. D'accord, ko ɗo on juste woni pharmacie, on dame ko ɗo woni Hamdallah pharmacie. Ɗo ɓe nata Hamdallah pharmacie, ne? Allah tawara. Ɓeeɗo. On to nete un kun. Ko ɗo woni ka nete un. Ɓeeɗo no jokki tuwo yo mi yaw mi hiwroyo ñeelo mi andina mo wanaa men gootu. Misali. Oɗo o so hewti Bambeto yalta yo waɗu heña de o ɓaye ngo silo. Awa, min mi hewti Bambeto de. Sa hewti, sa yaltay no ara e wonu pere. Taɗa mari cortège, arɗo ɗa wawi arde quoi. Non, ka leydi am mi waɗa cortège. Non, kanko si mo mari cortège, mo wawi arde quoi. Min Lagine ɗo mi bonna. Kala mo yiɗa no rondi gardi ko bonnuɗo. Sina lanɗo leydi kagra. Ay, on kadi ko ɓay ko sariya on jaɓi. O ko sariya on jaɓi ɗum. Na ɗum lanɗo menen. Ko bonnuɗo, ko bonnuɗo ɗaɓɓata bodyguard walla gardi. Qui fait-moi voir mon oncle? Ko mbo woni kaawu ma? Oɗo, o mo faala yiide kaawu makko. Ah, si je me souviens. Ah, Hawa Balde. Ok, ko ma juulay ni, payka men ɓe Angleterre. Kaw ma no ɗo. Eno kaw ma. Kaw ma ko giɗo an. Kaw ma innuno. Ɓayngal saare haray Conakry ɗo. Hara kadi ko welcome, ko tamam. Ah, ɓe fuɗɗike gollude laawi ɗin ne. Ko ɓe yayno kon potooji ɗe bonuɗen ɗen, ma goɗɗum ko waɗi grève ji, ko ɓe addi, ko ɓe waɗi grève e piye. Ah, ɓe faala ɗe wattude? Lanɗo on arino wattude fof kora fleur ji, awa fof kadi labina ɗum. Ah, mon président, mon excellence. Innugol autoroute ma Prince alaa ko leydi Guinée fof mari o intérêt ndaaru. Ah, ɓe fuɗɗike jasugol laawi ɗi. Onon juulide ne ko fureeji ɗi fof juula ɗon. Bambe. E ko ɗo ɓe gazi no ñama kon ne. Nder ɗo ɓe fiɗɗuno. Ay kadi o étage ɗo ko ɗo ɓe felluno e suka Mamadou Wuri. E Allah. O darino ɗo mo ƴeewde. O étage ɗo ɓe felluno. Awa ɗo mi juulay ɗo non ɗo, je vais prier ici. Ɓay tum fala. E juma ko ɗo, e juma le vendredi, c'est ici qu'on va prier. Ouais, inchallah. Le vendredi, à la mosquée. Voilà. Ɗo non ɗo mi juulay ɗo. Ouais, c'est un acte symbolique, hein. Je vais aller à la cimetière. Beto. Ara meɗen ari randugol hommage a fureeji ɗin, kala waraaɗo e faatiiɗo wonɗo nder ton, hara ko maayirɗo ni e ko waraaɗo fii o politique, e fii ɗe hare ko woni ka leydi meɗen ɗo, hara en fof meɗen waɗanen ɓe du'aawuji. Annden ɓe sacrifie ke life maɓɓe on, no wonirɗen ni sacrifie ɗen fii yo Guinée hettu hoore muɗum, e mo kala hetta hakke o muɗum. Waɗanen ɓe du'aawu, Allah yaafoo ɓe. C'est vrai. Haray ko ɗum men wari, ko men hollita jamaa on mo kala ka woniri. Yeah. Je vais à la cimetière de Bambeto déjà. Quand je vois, mon cœur pleure. Mais il faut que je désire. E honno way? E woyi. Avanci seeɗa. Mi hiwrondira e o. Honno way? Ɗa e jam? A mi yaltinima ɗon. Aɗa yawde ko berɗe ɗo. Min wawata fus kono min randa e o ma. À la cimetière. Ok, ah, may fotte. Waɗa doy nan. Chers Guinéens, chers compatriotes. Oɗo o jokkitiiɓe, ndaare o ƴetti moto makko on, bi saare himo jokki men jaka men annda, mo faala hiwragol Paykun Saare quoi. O, parce que Paykun Saare no waɗde piiji moƴƴi quoi. Paykun Saare, o defandi ka o woniri ton, o hulaali, e o aamaali, o suɓaali, o haaɓaali quoi. A faami? Meɗen rond-point Bambeto. He, haaju feƴƴii ɗo. Rouge jaune vert on de no sansata. Arɗo o accay rouge jaune vert on Bambeto yaha. Il y a des actes nobles. Mon ami, toi qui dis quitter là, on va où? C'est toi? Quand on quitte? Non, terto ɓen. Cette personne qui n'attendait pas ça à moi. Donc, Anndi ko mo tama mum fuuyi. Wa'ata non quoi. Amin, amin, amin. Merci beaucoup. Merci. Ah là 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 là. Ah, mon ami, il faut être sûr de ça, hein. Oɗo Paykun Saare en Guinée, c'est pas vrai ça. Ɗo de na montage ni. Ah, na vidéo montage hatta de ɗo ko a live ni ka. Ɓe suti. Mon, ok, ma sœur, ko ton men woni yaade. Dalima wo e yewdita yejjitoyogol ka berɗe Bambeto. Je vais aller. Ton men woni yaade ni, inchallah. Awa embouteillage no waɗa ɗo nan. On huli? Policier ɓe ɗo, no ɓawli de. Non ɓe policier ɓe mon no ɓawli de ga. Non, an on Sénégalais, so iwɗo Sénégal wata haalande men Guinéen no woodi ɓawli ɗo, ko koy. Ɗum sina ɗum haray ŋoññondiran peti. Ko ɗum faalɗa. No wawi wiide ɓe, no wawi mi wiide Sénégalais no wawi ko parade Guinéen ɓandu. Abbo nani? Accu ɓe fof. Ah, awa. Merci, ah. Accude. Siko mono e men, ma o immina e men annden dey. Ewa. Ah, je viens à la cimetière déjà. Ndeysaan. Ousmane. Ndeysaan. No sokki ne? Ɓaawo, ɓe sokkino ɗo. Ah, ɓe fermino cimetière on ne? Voilà. Haray men hawti hannde. Aleykum salam. Ça va, oui. Merci beaucoup. Seeɗa. Affaire ji ɗi. En direct, miɗo jogii ɗum, min mi maama en. Awa julde, waɗan en ɗon. Ah, ɓe fermi cimetière on fof? Ah, ɓe fermi taw hannde. Hannde ko dimanche. Mais ni an jooni no wattinede ka no ferma? Non, non, non. Ok, ɓay hari arano ɓe no ɗo on fof no ferma ɗe ɗuma berɗe ɗo. Non, non, non. Ɓe wattini, ɓe fermitino. Ko ɓay ara hannde ɗum anndi ɗo. Gardien on ɓay no woodi. Donc là, ko nde ɓe udditata? Ay, janngo, janngo fof. Est-ce que janngo en arata? Men ara janngo, ara no uddita. Na? A o gardien jon alaa ga? Anndi ko gardien, gardien on. Ko ɓe yitte fii udditugol ngol quoi. Ok. Donc, e jam. Ça va? Mi weltike fii ko déplacé, donc, parce que lan anndi ɗo on hawrude tun e mum. On anndi mi. Ok. Mi weltike. Julde waɗan en ɗon du'a. Si waawa en arude ɗo janngo ka. Sikki ɗo ɓay woni berɗe ɗen udditaaki. En ari en faaɗo naatugol nder ton juuro ɗen, kala fure wonɗo nder ɗo. E waɗa programme aren. E waɗnen ɓe du'a o. Hannde en ari en yi'i berɗe ɗen ko goonga, berɗe ɗen no gollude jaka, no wattineede, fuɗɗitaama wattineede quoi. Parce que anndi ɓe noon ɗo fermaama hay. Mais donc jooni en ari hay parce que kala ɗuma liste on fof no ɗaama kala ñande feƴƴini. Ay non, là, ça montre, hein. Voilà, liste on no ɗo, mo kala no ñande feƴƴini. Date on fof no winndaa ɗo e duuɓi maɓɓe, no waɗa nder ɗo. Donc haray, parce que déjà bamɓe to fuɗɗi heewugol, mais ngaroya inchallah. Lan anndi noon si en neeɓi ɗo ko yimɓe buy tawa en. Kono no wayi grand? Wata suuɗo ka, hiɗon e jam. E mi lanndo on, ko honno yiiruɗon laamu Dumbuya ngu, onon jeunesse on, hiɗon daɗi? Alhamdulillah. Fewndo ni, alhamdulillah. Ɓe tampina on hay huunde, rien absolument. Taw on, ɓe tampinaa ɓe. No anndi piiji ɗin fof ko habbagol. Naa fii ɓay ɗum anndi eɗen habbii ka fen. Fuɗɗo nden e yii en tawi ɗon no moƴƴi. Donc, ko fen on haray waawete yo Allah okku en sabaaba nafoo. Amina. Ouais, en tout cas, ɗum fewndo ni, affaire on ɗo si continue ni. Ah, ça va, man. Ouais, ça va, wallahi. Ok. Ah. Alaa problème. Jooni mi waɗa e programme, mi ara ɗo, parce que lan ɗo dans quelques jours. Y a pas de problème. Mi weltanike on, mi aroya e rencontre gol toujours. Ok, waɗe photo, alaa problème. Julde nangu ɗo. Ara Voilà. Haray ɗon suti ko berɗen ni, kala faatiiɗo, yo Allah hinno mo, yo Allah yaafo mo, yo Allah yaafo ɓe yaafaaɓe. Yo Allah ɓe ninsu ko ɓe ɓooyani aduna, tawande ɓe moƴƴere ko ɓe mari janngo. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافهما وهو على كل شيء قدير. Torke ma Allah, fattanike ma Allah, yo Allah huuru en ko o yaafora en si o ƴettita en. Torke ma Allah, fattanike ma Allah, yo Allah on huuru en ko o yaafora en si o ƴettita en. Ɓe faatiiɓe, o yaafoo ɓe, o naada ɓe aljanna Firdaws. Torke ma Allah, fattanike ma Allah. اللهم اغفر له وارحمه. Haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Machallah, c'est très vraiment bon. Merci, merci beaucoup. Haray vraiment on sino ɗo, mais vraiment, hakkille ɗen tabita quoi, parce que ɓernde nden no yoomi quoi, on sino no yoomi ka dari ɗo, wallahi. No yirɗon non, haray sukaaɓe ɓen bamɓe to ɓen ari. Ɓe ɗo fof ko déplacé, ɓe ari hiwragol. Paykun saare, no anndirɗon non. May. A weltanaama, nani? Maître May. Ah. Yeah. Ok, mi weltike. Là, men tawi ga no fermi. On va venir avec un autre programme. Yeah. Haaju waɗi ɗo de. Ajila. Menen valan on ɗa jogii. Non, c'est un début, c'est vrai que ɓe wonno, mi lanndi tun. Non, fina fi yimɓe ɓen de, ɓe min nani ɗo e yaha e woni. Ka ɗum ko direct. Monsieur Baldé. Ah, c'est vraiment triste. Ouais. Allô, oui, président. Daro, kan andi. Are ɓe, mi kosa. Attention à mon moto. Non, yaay, no problème, yaay, no problème. Beaucoup de programmes, je vous dis, les gens sont tellement Jooni, Dari e way. Jooni nde 30 minutes ɗo, may fotte ka suudu ɗo. Dala jam men kadi, so tawii embouteillage nangi men ɗo, ɓay men anndaa tun, on fii laawol ngol. So tawii embouteillage tongi men, en arta. Ah, non. C'est ça, la vie. Quand tu reviens dans ton pays. No, men gaynino ɗo on kam, men yaltino ɗa. Meɗen ni, meɗen ka laawol. J'oublie pas. Oh, ok. Oh, yurmi, ah. Ça marche. Oh. Honno mi okkorta ma? Awa kilim jomba ma? O jogii ɗon cewɗi. Aba. Fii Alla jeeji lan. Cewɗi no ɗon. Awa jaɓu ɗon. A yiɗin mi non? E accitan non junngo ngon. E jiwo. Hey, mo wippita buɗɗi. O fii Alla o jeeji lan, mi okkoru mo. Waaw. C'est pas facile. Wala ko anani ɗo. Commentaire du quoi? Ma alana lan fii yimɓe ɓe ala système. Ta ale fii yimɓe ɓen, ta halu fii kowooje ɗen. Scorpion. Vraiment, j'ai décidé de vous montrer Conakry. Ko cause no mari embouteillage, ko ɗum kadi woni embouteillage. Goɗɗo windi ɗum ɗo. Ko cause a beaucoup d'embouteillage. Awa, en change ligne. Oh, ko fe, oh, non, non, non. May. Lagine, iɗon min no Dakar carak kon no boni needi kono. Yaa ɓe susta waɗde ɗum. Ah, voilà, on s'engage vers Koloma. Ah, grand. Oɗo o va, c'est Doumbouya. Doumbouya, c'est mon président. Donc, ne t'inquiète pas, des surprises arrivent aussi. Ko ɗo woni, ko ɗo ɓe gazuno on e suuma e ka mosquée Turquie en. Ya. Jawbot. Ko c'est Conakry qui est. Laisse tomber là-bas, grand. Ta tampin hoore ma, la weltane ma. Min na mi accano pont waɗama ɗo koy. Na ɗo radio on ko wonno ka manjangol layno ɗon. Ah. Kanko yeeso de Planet FM on, yeeso. Ah, ko Planet FM. Ah. Est-ce que ɓe no mari hakkil quoi? Ani ko ɓe woni haalde, o va dire bonjour à Général Balde. Mine andi mi he taw feetu. Anndaa de kono nangi o. Yaa mi wuro mo fii on. Ha? No ɓe no faala lan fute. Mi wuro. Si mi wuri ko yo Allah pasan. Min, mi wuro yo on. Kalefour Siras. No woodi yimɓe a iwrondiral mi faalaaka. Ɓenni on de wo Lagine fof no dari, kono no marsude ne. Kagra. Na, o ɗaynaali en de. Oto angal wata wiirude. Mooɓa waraaje ɗen Konakiri. Koya yerara. Yerara. Accon jelu. A yare? Mi yartaade. On jaaraama. E woyi. Hey, est-ce que, doy, doy, doy. E Allah. Andi ɓe, kamɓe ɓe jokkete ɓe wattani. Ka yiide ɓe kono ɓe alaa waɗde ni oto. Ah, ndaari sa waaway koolude kay. On jaaraama. On jaaraama. Hiɗon e jam? Ayi. Mi hoolike, ƴe soɗɗo ndiyan na. Kay, mo ɓuɓɓi ɗon. Gasi alaa problème, miɗen ga. Ayi. E wayi. Ɗum ndaar ɗo haa fewndo naatɗo Mbambe to. Tawi no ɓaawo feƴƴi mi yiɗa feƴƴata mi jungo maa ngo mi ƴettuno moto. E Allah. Iyo mi hewto ma. Ko jel ƴettirɗon moto, jonni ko passe moto maɓɓe. Golle ɗe. Ça va. Adde ne jonna coggu mo. Numéro ma o. Julde jonnuɓe numéro. To mi. Non, non, mi alaa. O ƴette coggu moto. Ɗum na ay fus non. Albarka. Jonna mi numéro. Numéro ma on julde. Ay mi joga. Wat. Haa be o koola. Tu vas pas savoir de quel point tu es valeureux. Wona birdi, birdi. Jooni, waɗani ɓe ɗo numéro ma. Mawɓe kooloo ma. Ɓawo nani an kadi innde mawɓe kooloo ma. Ima, honno non yiiruɗon laamu ngun? Laamu ngun ɗo no, jooni ɓe alaa on tampinde araga Gaza ñama ko attaque. Woni honno ko gila oɗo laami moodi meɗen ɓuttini dok. Min nanta hito pinka, goɗɗo alaa min agressude. Jooni, Ceerno e yewtoya ka téléphone, nani, ɓay embouteillage on ɗuuɗi, nani. A barka mo nani, on jaaraama ko to moƴƴa. Anndi ko hombo min ka. Ah, mawɗo on koolo. Mo ɓen koolo ma ka bonɗa. Ok. Alaa problème. Ya, taxi je ɗen goyre wiɗo e, a wona ɗo tun tom ɗen hoore. Anndi julde ko ɗum inunoma, tawi waɗu annonce arugol lanɗo. Sina ɗum en heɓayno problème ka aéroport ɗo a yaltugol. Yimɓe ɓen waɗayno boucle. Jama, ça me fait droit au cœur. Oui, bonjour. C'est que de moi, c'est n'importe qui. On ɗon wuti jogiiɗo siga ngi oto e Conakry ɗo ne. Mo annda yo lanɗo tan. Sa annda lanɗo a faama. Ay, comme ça, c'est pas n'importe. On jaaraama. Ɗon e jam. Yettude Allah. Ah, miɗo weli anndutude de. Ko ɗum jaa waɗirɗon vitre fumée ne? E ngal ɗo ko honɗum golla? Ngal ɗo na ñoogi addata ka. Non, je suis à Carrefour Siras, hein. Ya, julde no poosi ɗo awa ton, a wiyay Dubai en jo. Non, mais ande, je suis trop fier. d'être un jeune précis dans la commune de Ratoma. Vous voyez, c'est une commune, moi-même, je dois mêler mon lutte pour que la commune s'en sorte. A faami ka, grand? Ça fait partie de mes combats. Ayi. Anndi tagaaɗo. Tagaaɗo ko ya wallu milieu mo wonɗa on, sa ɓe ari ɓe annda way tu peux faire quelque chose. A faami ka? Nous, on fait pas de la comparaison. Non, on est loin. Mais parmi les blogueurs guinéens aujourd'hui, tu me retrouves pas n'importe quel lieu. Si Alla jaɓi. Ay ko Alla waawi. Mi waɗay sabu ko mi waawi kon. Et la commune de Ratoma vont avoir beaucoup de choses. Kono hee, mi haalana on ɗo, ɓe juuɓe Konakiri, ay tun. Ka mi wowlu ka, ka mi wowlu. Mo huli, mo huli ko goonga mo. Konakiri so madala. Ah, Paykun Sare, tout va bien. Sabu moƴƴo. Sabu moƴƴo no ɓuri ko woni woo. Sabu moƴƴo. Sabu moƴƴo no weli. Ah, mi feƴƴay Sonfoniya. Kala dariiɗo ka rond-point Sonfoniya ɗon habbilan, lan causa ni, en waawa yiidugol. Yeah. Est-ce que on yi'i embouteillage on? Non, je veux, min non Paykun Sare n'est rien. Moi que vous voyez là. Kono, so yi min abonné jo an, je ne vais jamais ignorer un abonné. Ndaari wano ɓee ɗoo ƴettiri ni moto, fii tun ɓe aynike lan. Min mi sikkaano mo Telimele winday ɗi haalaaji ɗoo, kono mi accanii ma. Si abonné jo an ko iwri woo, mi hollay mo, je lui considère. Comporté nani? Selon yennindiro. Selon birdi birdi. So on jaɓi, so on jaɓaali, jokkon ɗon. Min ko haala ɗuuɗa. Ye, haala ɗuuɗa. Ah, min on de mi reway Sonfoniya. Ko miɗo anndi tun non ko si ɗa darii ka kale fuu ren yiide. Sira Sal. Ay mi naati e Konakiri ka. Ayi ka. Ayi. Allah waawa bolonda bon. Kara accu bungugo yeeso ton ka. Fayle Konakiri. Ono rondi bidonji ndiyan haa waray mo ñaaƴo. Ɗo no mari frigo ka. Kaala. Goɗɗe ɗen alay no mari. O Konakiri mouvement. Menen ndi leydi amen ɗo na ko waɗe gere. Hay colonie a ronku waɗugol gere ɗo. Hay porte-caisse, na citoyen jo arata inna waɗa e ɗo gere. Mono hooli waɗugol gere, yo naatugol. Ka ɗuɗɗi ŋaala. Faut pas faire commentaire, rentre au pays. A anday. La Guinée, c'est un pays. Oui, grand. Ça va? Ɗay jam? No welde? E kontaan duɗaa lan. E Allah. Ko honno fewndorɗon ga? No ɓutti? No golle ɗen? Awa, a yeeya woni? Kono yeeyata? Awa, ba mi jonna ma ɗo sooda ndiyan nani? An jaɓu ɗo. Merci. Ah, merci beaucoup. Ok, merci. Ɗo tun wawɗa waɗande giɗo ma, ayna a rondoto mo no ɓura. Ka. Ah, la vie. Mi anndaa ko feetini on. Oɗo anndi yimɓe goo ɓe jawna e ɓernde goo. Kono mi bat futu. Wo bari, wo waɗa tension, bari, wo yeeso. Anndi ko rino quartier makko ɗo e leydi o. Ay. Ko ango, ko ɓe, ko no gasara, ko kamɓe woni commentude ɗum, fii a woni inde ma. Faut même pas parler leur nom. Yeah. Goo no commentude fii a anndu. Aray ɗum, aray ɗum, mene, ara yimɓe annda ɗum ay no Conakry ɗo. A faami ne, min acca mi alaa e ɗum de. Voilà. Yimɓe ara e Conakry ɗo, woɓɓe anndata ɓe ari. Ɗo. Donc, min taw naadan e o birdi birdi no. Ya on non ka makko e wuro ɗon. Kaa ko men projet ji gooti. Sokka juuɗe. Ɗo mi wata Labe. Labe, je peux pas aller à Labe actuellement. J'ai un autre rendez-vous à Paris. Donc, Koza. Kono anndi ko ni nodde attention, attention. Kono anndi ko bonni goy. Oy min ay gardi mi ƴetta ka. Min ay fuy mi bonnade. Min ay gardi mi ƴetta. Je suis seul. Ko bonnuɗo, walla annduɗo no jogani goɗɗo goɗɗum. Ko on maapi ƴettugol bodyguard walla gardi. Ka grand. Sa bonna. Ko on mbo suuɗotoɗa. Ɓe yi'o ton fof no ara Conakry ɗo no ƴetta gardi, walla no wondi e soori. Ɓe anndi ɓe bonni ga. Ɓe anndi kamɓe tun e population on tun. Ɓe paacinay ɓe. Ko ɗum, ils sont obligés de prendre des gardes, soit des bodyguards. Sinon, nous là, tu es chez toi. Ah, je prends pas de garde ou avoir peur de qui? Moi, j'ai pas peur. Et je vous rappelle le pays. Et vraiment, tant irascible, faut pas pleurer. 1000 francs, mouchoir. Mouchoir. Merci. Moi, ce que je vais vous dire, min alaa mo mi suuɗi, hay gooto. Mi ñawlaaki goɗɗo. Rien absolument. Donc, je suis assuré ici. Ya, nous sommes dans votre quartier. Ah, yewten en privé. Alors, grand. Ça va. Big. Yeah, là, c'est Koza. Ça parle pas beaucoup. Là, nous sommes à Koza. Kala anndi ko wuli. Parce que Bien vert, hein? Min Paykun Saare, en fait, moi, j'ai pas peur de rien, en fait. Non, min mo wujji o téléphone an ɗo, mo ndaari tawi ko téléphone an ɗo mari ko wippo. Sa waawi mo naɓorde, naɓor. Wo fais attention à ton téléphone. Mi wona e leyɗe janane, téléphone an wippaaka, mi ara ka leydi an o wippe. On jaaraama. On e jam. Oh. Sa woni ka leydi jananiri, a hollaaka ton bandiyaagal, a artiri ɗum ka leydi ma, goɗɗo wippike ma ɗon, yo yaadu e mum. Ɓe mo naɓi téléphone an on artira e mo haa o hewta. Kono on anndaa lan woni. Min mo wujjii la. Alla walle de, aɗa naa ko bonnanoyta ma goɗɗo. Sinaa ɗum artira haa wewta. Yalta ka leydi ma, yaha aventure, haa ɗaɓɓoya piwum. Goɗɗo wona ka leydi ma, wippo ɗum, dogida e mum. A tigi wippo. E ja en rewayno lambanji on ne. Kono ɗum fof haray ko gooto. Ko ga gollirte, ka ko ga. Ko ga yimɓe ɓen gollirta, ka ko ga. Kono ngal ɗo laawol, ngol ɗo. Hannde ko dimanche. haajuuji ɗin fof mi assurer dimanche. Ah, eɗen naɓooji. Ah, ok. Jolde ndaaru o ɗo nani. Abo mi capte. Nous sommes à Cosa. Ɓay koy no wakkili. Kono woni ɗum ɗo. Eyo. Aha, ok. E woy. Goonga ma. Ɗo ko cour kan Alpha Yaya on ni ne. Tewi. J'ai besoin de parler avec Julde. Ah, il faut l'appeler dans son numéro. Qui veut parler dans mon direct? Son commentaire. Non, je vais pas à Lambandji. Eh, grand, ça va? Yeah. Eh, Conakry. On no woni? Mon patron, le patron des patrons. Eh, men naati ka saare Conakry. Hakkunde Allah ne, aduna Allah fof no duwani ma, parce que la vie de petit est assurée à Conakry. He, ala. Hara garan a jaɓayno mi yaltine. Hara a jaɓayno mi yaltine o aduna, kono gasi. Yawjata. Ah. Ouais. Ouais. Awa grand ko Allah waɗi barki e président de la République ko Mamadi Doumbouya, hakkunde Allah. Ka mi rewi mi landi fii makko ko konngol moƴƴol. Ok. Alaa problème. Alaa problème. Jooni meɗa yawde ɗo, mi yiida e bureau an, comme ça, si mi arti ko film en noddete. Merci, mon boss. E Allah. O jonni lan oto. Jonni lan fop, o inni Paykun Saare kala ko faalaɗa. Ene mo no. Ka leydi ɗo. Na oto an ni de. Ko nodduɗo lan ɗo, kanko jeyi ɗum ɗo tout. Kono no woodi yimɓe, ɓe waɗante ara ɓe haalata, ɓe innama. O anndi hakkunde Allah no woodi yimɓe ne. Ɓe waɗante ara ɓe anndaama. Ɓe waɗana ma tawata tippeli me. Ko mbaarata ɗo jonna ma oto. Jonna ma hôtel. Ka o naɓi lan ton fof, je peux pas vous dire. Moins de 24 heures. Hay gardi jogiiɓe pinka, ɓe inni ɓe jonna, min ɗum ɗo ɓe accu ɗo. Min mi bonnayi huunde. Min si julde no ɓaawo ga. A jon alay ko lutti. O inni Paykun Saare. Wono Conakry, wona no faaliraɗaa. Hay ngiiru ŋaañotaako. Et puis, ko min tun naatana haa ka nder aéroport, nder ton. E, a anndaa min e on policier jo debbo ko min waɗi. Hari non koy lan sikkude ko piège. Ay grand wari mo hayla kaydiiji mo ya. Anndi photo mon publié on. Jamaa mi jalnay on kono na hannde. Si soori aranii ma e aéroport. Ca, pa, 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 pa. Ina warani lan. Oyi, c'est vous, monsieur Sall? Monsieur Paykun Saare, c'est vous? Min ni ketti devant moi, way. Kon suma go nodduma. Min ni dégage. Après non o nodduma. O inni, ah, ok. O yawi. Après. Ah, Maître Tidiane yaltini o ɓe fof no duwa walleede. Dari sa wamo yaltini. Ara ñoƴƴani. Honto ko woni ko woni? Ko ɓe yimɓe duwa wallude. He, mo uddita ɗo orphelinat. Lan faala uddutugol orphelinat. Lan faala uddutugol orphelinat. Mi ƴetta ɓe fof mi naɓa ton. Ƴetta woɓɓe kan a wata ƴedde fof. E, on jaaraama. Lan faala uddutude orphelinat quoi. Eh Allah. Je vais ouvrir un orphelinat. Billahi. Ça, c'est, je vais faire cette projet, hein. Julde waɗugol orphelinat. Min mi udditay cagnotte permanent quoi. Hara ƴettay. Attends, je vais proposer ça. Ko ONG on hara. Kono mi wisi mi de patron mi ala. Président handicapé ɓe ila hannde. Ah, jooni mi yahay mi yiida e makko. Laamiiɗo e maɓɓe handicapé. Debbo on. Je vais faire cela. Min ko, min rêvan ko wallugol daari wano oo ɗoo, ndeysaan. Oɗo kadi julde ndaaro ɗon jonne mo goɗɗum ndaari. Hey, la ilaha illallah Muhammad Rasul. Ko ɗum si Allah tagi ma ɗa selli. Ara yetto Allah buy. Allah. Honno non o hendorto? Jonnu mo. Na koyɗe na juuɗe. No jooɗii kadi ka naange. Coos. Ɗum so a ndaari fii aduna a waɗay ɗoyɗe. Na koyɗe na juuɗe. Hannde kam ari fof hakkille fof no timmi joɗɗa e sabu Allah ronka waɗde e maɗa. Majjere ɓura. Maintenant, mi riche, hein, mais je suis avec des hommes riches. Ça, je te le dis, hein. Yeah. Eh, là, nous sommes à Cosa. Là, nous sommes à Cosa. Non, non, non. Aɗa ko ɗum calcul ɗo. Embouteillage nangi en ɗo. Kuma yo ni. Mayre men ka suudu. Ɗa jooni. Toƴƴe ngal kadi na continue nan. Garde. Ok. Waɗe no metti jan ka. Ɓe ni la ngani ka mutu ka mariage wata ɗo. Ɗo en wata continuer de ka suudu ne. Ton, andi ko ton kadi jama waɗi, wata embouteillage no ɗuuɗi trop. Ok. Ala problème. Jooni ma en rewen ko ma. Ok. Ah, je vais couper le direct là. En hewtay cité? Ah, ok, alors on continue ici jusqu'à cité. Ah, ɓe naati e début ko. Car embouteillage à la cité, c'est à la cité. Viens ici, viens ici. Gaa ko sini jooɗi wala cité, no gasa ɓayri jooɗi ɗo ni na cité. Ala to wala. Yimɓe ɓen no suivi en en distance. Ƴetta ɓe. S'il te plaît, va dire bonjour à Niélé, à la sûreté. Non, je vais faire ça. Je vais aller lui dire bonjour. Tu es comme moi. Merci beaucoup. Merci toi aussi, Ahmed. Vraiment, tu es bien. Oui, c'est ça là. Il faut être bien là. Ara, an o taga on ko fusa ya taga waɗi embouteillage. O ko watta embouteillage on? Ko Frère, an ko bagage jokkuɗa, wayna, wayna, ceenata ɗo, minen ko pik. May, may. Salut Pai Kusare, oui, salut. Biro Mamad Toggo na ɗo woni? Conakry. Ko Zakko. Ok. Ah, ndaaru policejo no jogitii weɗuru. Anndi ɓe selaali ɗum. Ye. Ndaari yeeyaaki. Jiw, hiɗon suusi moto de. Jiwɓe tato e motooru wooturu. Haa? Hey, ɗum ɗo moƴƴaa ka. Ɗum ɗo moƴƴaa ka. Kagran. Jiwɓe tato wonki, ka ko nayo o ƴetti. Laaji. Hey, ndaare ɗo haaju. Ina en jono suusi masi. Min alɗa e nde saare Conakry. Jiwɓe tato e motooru. Ɗum ɗon kadi hara ɓe doga. Awa la on sanga. Ko ay ga kadi embouteillage on no waɗi. Est-ce que ɗo embouteillage no woodi jooni? Mi wonana nan. Nayi e baali, hino hirseede ɗon. Conakry. Conakry, Somadala. Din Bari, salut, comment vas-tu? Ɗo kadi ko embouteillage ara. Na? Donc on se limite ici le direct, hein? À bientôt. Je vous embrasse.